À 2 pas de Marrakech, la ville que l'on intitule traditionnellement la Perle du Sud, la vallée de l'Ourika s'étend à une trentaine de kilomètres sinueux, traversant les contreforts du Haut Atlas où les maisons traditionnelles enracinées dans la terre se confondent avec les versants argileux. Comme toutes les régions amazirophones constituant une partie intégrante du Maroc, la région de l'Ourika est pour sa part bordée d'une culture riche et de certains aspects folkloriques et ancestraux, se distinguant par leur diversité et témoignant de la magnificence de cette région, dont nous pouvons citer à titre d'exemple Tandamt étant à la fois un art et une poésie orale tashlahit et que nous allons faire dans ce film documentaire. Tandamt est le mot en dialecte amazigh de la vallée de l'Ourika par lequel on désigne en général toute poésie chantée. Tandamt signifie aussi amour, chagrin, regret, séance au cours desquelles on peut exécuter également les chants. À signaler que l'on distingue habituellement diverses sortes de cette poésie, dont on peut saisir Tandamt Dessès qui est le genre le plus ancien parmi tous les autres genres de Tandamt, puisqu'il se rapporte à la vie de l'homme amazigh et à son histoire liée essentiellement à son entourage tamazra. Tandamt Derwais est un art ancestral étant toujours associé à une musique traditionnelle qui constitue une grande variété de styles suivant les régions amazighs. Et puis finalement, Tandamt dite spirituel, et c'est un autre genre poétique que l'on prépare préalablement et méticuleusement, dans le but de le réciter en la présence d'un large public, dans les temples des saints, dans les écoles coraniques, comme lors de toute célébration. En menant cette recherche, nous avons découvert qu'il y a une sorte de concertation sur le fait que l'art de Tandamt a une autre appellation et qu'il peut être intitulé également Ilm al-Kirsh. Mais y a-t-il une raison pour une telle appellation? En vue de répondre à cette question, nous pouvons avancer 2 hypothèses. La première, c'est le fait de dire que l'abdomen ou le ventre constitue dans la culture amazigh la source de toute inspiration. La seconde hypothèse que nous pouvons avancer, c'est de dire que Indam, ou les poètes traditionnels, tout comme les poètes de maintes cultures, comme Homère par exemple dans la culture grecque, les troubadours dans la culture française, étaient des poètes ambulants et s'étaient servis de la poésie pour survivre. Et il existe d'ailleurs des vers de Tandamt qui le prouvent. La poésie du Tandamt bénéficie d'un certain nombre de propriétés dont on peut saisir l'oralité, le fait qu'elle n'est pas soumise à des règles métriques, la longueur des vers qui ne subit pas tel ou tel critère, la spontanéité et l'instantanéité de la création, l'emploi intense de la symbolique et de l'esthétique, la masculinisation du féminin, le recours à l'emploi du vouvoiement, etc. En vue de cueillir un certain nombre d'informations, nous avons dû parcourir des dizaines de kilomètres à la recherche de gens ayant maintes connaissances dans ce domaine, dont fait partie à titre d'exemple M. Abdessalam qui est tellement doué qu'il peut ne pas dire que de la poésie et qui nous a accueillis chaleureusement dans sa petite maison. وما إذا تمدحني بالرسم تمدح الجرسم إذا تعيط كرسم لا ما تعيط قلت لك أم كذا قلت له أم كذا أم كذا جرسم وما نضمن ما في سوى ما كان الحوش ده في سوى نضمن ده سوى المسائل الدنيا العشاء ده سوى كل شيء المسائل المدنيات ولا يسلك من الحج يسلك نضمن في الدنيا مثلا يسوى في الدنيا
استنيت دونيت إنك الدنيا ولا بدأت سايك نفس أفضل زي ما قيس لك على خير ما هم الناس كذا ما تيجوا كابن يأكلات وما تقدر إلا بمس تكتني أفسنا ولو دورش أنت ملالي أغلى خير ولا تسمع ولا شقر أستنيت وهو تجنت فتحنا ماما نجنا يغريت هذا الشرح كاتمة نجنا معنا ممكن سألوا بس دونيت ولا بد الجسم مرتاح يخدم أي مرة الجسم مرتاح على خير ما هم مش الجسم على خير نعم كملت بس أنا مين يخدم كملت أنت شرحت كود إيه هناك باش أجيت على أنا هم الناس كذا ما تيجوا كابن يأكل لازم أي كذا تيجوا باش أتجي سحيد إيه الناس ما تقدر إلا بس لكن نبغى تكون يصرنا تكون غير أتجان كذا الناس كذا ما تيجوا كنا بس ما تقدر إلا بس لكن إن تفوز نولو تغرس بملل تيجوا نقدر نفعل نكسب هذا الآخر يدشر أسفل شاطر نتصلي هو تجان تقطعنا أتقول مسؤول خدي أنت هل تجمعش تصل ومؤسس اللي كرام الضغط يساوون في القناع إنك سقيت من تناهي وليس هنا ولا ترتديني عن تقنية إن جلاس وخل إن جلاس آخر جانين مثلي يقولون الوان يقولون لك إنك القناع جانتي نكرو يوفيا إنك بالنقص يسبح نلف بالخير بالنقص ما درجة كان ولا هذين أما نجري وليد نسوي ناس مر سوني يقول إذا دخل ناس نويات أساسير ما هي بالين ولا هي ونط مع السلسلة كانت نظمت يسوي نظم تمام تمام يس زندلتي نظم بوش هو إنك بوش هو أنت دوسس انتقالية إنك تلاقي جوجل هذيك ما نتا تمام أنا تبغى نجد تمام وأنا تجد غيرني إنك نستعان سيدنا داسو صبرية دولت فوق قدس كتير من واسين وأنا درت نمرة تياسية اخترني من اختصرتني بس بوش هو أنت يعني كان معنا وقت تمام ديت قبل تمام غني يبعث كمان غني كمان بس ومسوس أنت مسوس دقيقة مسوس دقيقة معايا مختلفة ديت قبل دقيقة ديت قبل تمام قبل دقيقة دني لا يخني صغير رجالي ديت معنا كان ومس اسمته ولا نظم يزدينا ذاتي وحواش ممكن يلي كلام بلاصه لا يتشيل غير المجتمع لا يتشيل غير يتشيل غير كلام المجتمع قالوا تجارات جلسنا وكان طبعا ومس انظمت يصدر سكران القيمة يصدر سكران الوزن غير المجتمع ده غير مثلا المقارنة مع هذه تحترم وكان زندرات ناس كامانية غدات إنه بقى نطك هذه تحترم ناس التامين التازم ما باش أقول لاسنا أغرب ومس مصطلح التينوب يغنرك يسمى متينا تينوب متينا بس كان فرح هذا تجن دار وين ايش كنت وين دار وين كان فرح جلسنا مثلا كان الواقعة كان تينوب قا يجرى بيس راح يجلس من انت معي تينو قاعد السماء مستيت مول ممكن ركاتين بنمر ندش ندر الدنيا ما التشيان الجانب المالي اللي اسمته نفقة إذا داروش كان اتفاق معين دار اتفاق معين هم يسمونه ركاتين ضمن ده اسمه يا الجامعة اسمه ركاتين قال مسكين أصلا أما بالنسبة للمقر إذا استقبلنا كلهم بدنا نديوش فين ما إذا طن نغطر في الماء لا يا تجمع لازم نسافر والناس انت تختار الكرانيين باش تدرس الدنيا نظم انت لا تستوعب عند سميتين كاركون يستقبل ده تختار كان خاطر دايما ما نعطيك غير الجو ده Tinubga est le terme mazir par lequel on désigne toute cérémonie où une tribu convoque une autre à venir chez elle en vue de controverser, de se faire l'éloge ou même d'échanger les insultes
en se servant de l'art de tente. Comme la Lamlaïd nous en a raconté un axe pareil où il était arrivé que les deux tribus avaient fini par échanger les insultes. ما سنتنا اللي انت سنكرنت نكرم يا انت سنكرنت نظام ترسن ما تقدر نظام تاع سننا واللي غدر حنا انت سا نوزن نرجزن قندر كامرتي كروين زعما يبا بنت مغرار تمرتي لا تيزمر ولا توحولي الناس تمرطوري تنبضني في سكيان لا تيغو كانوا مزاغ الباز زايله الدوني تا زمان اللي كنتي كانوا مزن التسليت تخفرت الدوني تا ودابور حاسيل الله تفكرينا تينا مغوري النظام نمتني ما اختن فسوالنا